ဒကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေဟု ရှေးဦးစွာ မေတ္တာပို့သအပ်ပါတယ်။ ယခုရွတ်ဖတ်မည့်ဂါထာတော်မှာ သံဆစ်ချက်ဂါထာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ နေ့ညမပြတ် နာကြားတော်မူကြပါ။ Dantārājakavidhantaṃ, dantuṇḍamadavorattaṃ, daṃsaṇṇakapavihātaṃ, daṅkaṃ abhitumānataṃ. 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 Dantārājakavidhāntaṃ dantuttamatthaoradaṃ, taṃ senakapavihattaṃ taṃ kaṃ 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 abhitumānataṃ. Dhantarājakkavīṭantaṃ taṃ duṭṭhamātavorattaṃ, taṃ senakapaveghataṃ taṃ khaṃ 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 abhitumānataṃ.